yalesa kuthiwa hey and then ke ngoku ugogo umdala okhona ohamba ngentonga uzawugada umntwana omncinci and then kujonga uba awuthonganga awuphuphanga awuphuphanga athi mama ndiphuphile uphume ntwana tatata iphuphe into enkulu siswami and if awuphuphi that's why kuthiwa into irongo vele nokuwalibala futhi and nomana uphupha umana walibala funeke into zakho ube khona into ilungisayo because kaloku iphupho yi-cellphone yakho but why kumele kuphutshwe it means iphupho that's why kuthiwa usibulisele uya kwelinye ilizwe ukwelinye ilizwe ngulo mntu lona that's why eza ngomoya ndiphupha umzekelo mawuzofumana imali abanye abaninzi athi hamba ndiphuphe ndifumana imali nyani ingene ikhona ndifumana imali uyayibona like kuba ku olaqhunyana ba kodwa ke namo sezinye ze kuthiwe xa uphupha izinja kaloku ngamanye ukuthi xa uphupha izinja kuthiwe xa uphupha izinja oqala inja imele ntoni amadlozi ewe ke leyo ndayifunde ngoku apha kuDisemba njengoba bensisoluza kuthiwa sanuzibetha ngamanyange lana kuthi izinja mazingagxothwa mazingabethwa ngoba ngamanyange but kuphinde kubene kuthiwa xa uphuphe izinja ephupheni kuthiwa lijele zikuluma kuthiwa sisithi lijele or something uyayithe xa uyayithetha but if ziyakuvuyela siyanantsika bekumandi kunalenje bendihamba or sometimes imani bendihamba nobani ndibone ndihamba endaweni ethile ndedwa ithongo bendihamba nalo mara kunalenja ibiloko indilandela ayinenja ingadi lihamba nami ndiqonda ndifuna uyishiya ndiyayibiza hayi and then xa uphupha ke ngokubhabha uhamba nabantu abadala ngaloku that time bona bagadile xa uphupha ubhabha ke ngoku awukazi uphupha ubhabha no of course remember sometimes xa uphupha ubhabha sisiwami xa uphupha ubhabha already sometimes ukwisimo soba uyakhula okay so umama wayengandiphosiseli because njalo ndazithi ke yazi ndiphuphe ndibhabha athi uyakhula okay and sikhuliswa futhi sichaza and abantu bakudala ukhumbule bebe too spiritual bebe align nezidalwa zezwe because kuthiwa sume eminyango ubungathi wena eminyango bakuza kwenzekani kambe siyaphendula ngoku vele sume endlini sukuma phakathi awunothi ungena emzini abantu ungena nesigqoko Steve yanifana nje ngosiswa awunongena nesigqoko emzini abantu uthi ungena xa indoda uthula isigqoko thina siyabuza ukuza kwenzekani iproblem yethu si-clever too much siyadelela kaloku andithi uye ubuzele uba nawe uzokwazi ufundisa nabanye ugqithisa information nakwabanye ayiba unokhontoni kodwa ubuzele ukwazi sometimes inyani siswami kwelinye side but kogogo bethu yakhumbula kudala bebengakucacisela and sense thatha iswazi yakubetha kutheni unginokhontoni ubuza yonke into le sokubuza so bhuti wami ke ndifuna ke ngundirhalela singene kubhuti Steve ndikuvile uba ungumntu nyani so do you call yourself a traditional man? Kaloku kukho abantu abazibiza ngokuba ama-Christian bayazi-identify bathi I'm a Christian. Do you call yourself a spiritual man or a traditional man? No mna akhona nixhumanisa ne-Christianity seswami ndingum-Afrika ophelele Steve of SA ngumntwana wase-Afrika but nama-Christians bathi bangama-Afrika bona bayamixa ukwazi ukumixa kaloku okokuqala i-religion okokuqala i-concept esuka overseas funa sibe clear and ithongwe ngontsikana isuka from le you can't umix u-Afrika bakho uphinde umise ne-religion uyayiva ngicela uyibuza nawe ayidibani and untsikana uthi iyeza nezikhephe nabantu abanolezi mhlawumbe yafika yayiva i-concept esuka phi overseas i-poison iqale phi le overseas so you cannot call yourself a Christian yet call yourself an American and African ayidibani sister like clear like uyayiva nawe why uthi nguma-Afrika yani ngumntwana mna nguma-Afrika ophelele or spiritual. I love that. Yeah. So now when did you realize uba wena you've got a gift? And I want to know because specifically when ungumntu wekwaito right and what inspired you? When did you realize uba wena unale gift and ukuze uoptele to kwaito? For me I think sisesikolweni siswami emakhaya singaxoki sithi uSteve Ovo lento iqale from elapha edolophini. Okay. Lento ndiyiqale ngisesikolweni abantu abaninzi bayayifakazela bayayazi because yazi mona gift awuthanda uhlala nabantu mhlamba nani wahlamba bayinotisa lanto umuntu one gift uyathanda lokho uthanda space sakhe lokho yedwa and amaxesha amaninzi mawuna ufika umuntu ohleli yedwa uzofika nithetha ufika kampheka ingoma ndiyathetha ngaphakathi like ndiyathanda uhlala ndedwa ndiyathanda uxoxa
even right now ngisayenza mina lanto Yeah. manje hleli ndi1 yofika ndithethe But I think that's healthy. I think it's healthy. Nam ndiyathetha. although singa understand but why kubalo ndithetha naye Yeah. now you that's why thina sikhula that time music sisithi it's a calling. Yeah. It's a calling music. Yeah, it is. Uyekuba you can't compare umuntu obhala music kunabantu abangabhali like njengami mina seswa man v beat ndiyachaza lentswembu le beat already ve chorus ve figure hayi la artist apart na pen so then mina seswa mndunyanya man fake verse man fake verse yabona kule ngoma bithi sabeli igama lakho malibizwa andiyazi kwenzekani because bese ndi experience a few things so ibithi man fake verse phasi swami ndithi kushubile nje game ifikile ndifike ndanyathela apha ntwana ndamosha yabona ngicabangi enough is enough yabona so uyabona nje ba angicabangi like lanto ka Bricks uBricks mangene studio bengabhali ma Bricado uBricks befika lahlele lento uyayibona ba ikuye siswami like into uyabona siswami ungane voice emnandi sithatha ngo music yes ungane voice emnandi like kune part like ekhuphukayo okay good une voice lo that's good uyawashaya ama pitch akana calling just that une voice that's why ukuthiwa ngokudinga writer umuntu ozambhalela kube kholo ongena voice etheni mangikhupha ngithi angikhuphi kakhulu kodwa mangithi ngiyathatha abantu abaninzi uqonda esasiyo yacula le out and my voice ayina that thing le voice le out to compare lona la voice bona this guy ne voice yacula lo muntu lo but lo uthi sawuthi nje tone yakathu thank you because une already spiritual yakhoba une calling damn it voice yakhe iyathatha lo une tone emnandi udinga ubhalelo so that's why mojonga 90% ngoku everyone uyazi ipiano akuna order nami ndiyavuka ngene studio bengihleli no sister ku podcast ti usister sethuka usister uphuma isolo and then say thatha say upload say faka digital yo siyahlanje kwa faka ama effect akuna order and that's why music wethu uyajonga umusic ngoku awuna storyline because to find out most funa check storyline asikho storyline and umusic like ngesikhathi sabo otira even unolwazi uyajonga unolwazi music should be a storytelling music should be the story if me check unolwazi maybe ami beat piano uyabona ba uyayigibela lo sisi lenamba showcase uyayigibela uyabona ibithi uyabona uthi I love inye interview yobo DJ Sbu uthi Sbu bapheke enye hit da ngapha enazikeni bapheke enye hit pha around August so around yabona ayivutira utira uthi that time thina siDurban ngapha eDurban kwaito that time Big Nas uthi thina sapheka ngapha eDurban uthi bakubevale ngoma kaSbu ngapha uDJ Sbu awahlanya wathi utira ungcono singabusangena this year studio mawukubindi any show baba and ubuthi mawuvi hit ubuvuba ngumdulo ubuvuba ngumandoza asha ubuvuba ibhomu uvuthi ngumashamplana lo uvuba ngumashamplana lo sister uvuba okay uMrs Phakela la ayachisa amateki like sister indoni this is not my size kuna and bebe uvuba ngumabri uBrenda sister beat ayifani into semlonyeni ayifani I love bebe ne signature yabo